Нӕ фыдӕлты взаг у нӕ цыт ӕмӕ хъару, нӕ мадӕлон ӕвзаг у зарджытӕ ӕмӕ таурӕгъты ӕвзаг. Къоста ӕмӕ Васо цы взагыл дзырдтой, уыцы фӕрнӕйдзаг ӕвзаг. Не взаг у нӕ сомы бындур, нӕ фӕсивӕд та нӕ фидӕн. Уе зӕр хорз, эфиры телепроект «Дзырд» ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Дзуццаты Тимур. Цӕй, ходистыл та азилӕм. Абон куыд цӕттӕ дӕ? Дзӕбӕх. Цы ӕмдзӕвгӕ нын бакӕсдзынӕ? Ирон лӕг йӕ фыртӕн куыд нӕу фӕзминаг, Бестауты Аланӕй фыст. Дӕмӕ гӕсгӕ абон цас балл райсдзынӕ? Дӕхи хъуыдыгӕн цы мын загъта? Дӕстӕ? Ды та куыд цӕттӕ дӕ абон? Тынг джах. Цы баллтӕ райсдзынӕ ды та? Дӕстӕ. Ды та нын цы ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзӕ? Айларты Михаилы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон лӕг». Абон цы нкъарыс? Де нкъарӕнтӕ мын зӕгъ афтӕ. Хорз. Ды та абон цы нкъарыс? Цы нкъарӕнтӕ дӕм ис? Проектмӕ ӕрбацыдтӕ. Мӕнӕн дзӕбӕх ӕнкъарӕнтӕ ивзӕр. Дзӕбӕх. Ага. Дӕ мӕ та абон куыд цӕттӕ дӕ? Дзӕбӕх. Цы баллтӕ райсдзынӕ? Дӕстӕ. Уый хорз у ныфсхаст кӕй дӕ, фӕлӕ цы ӕмдзӕвгӕ нын кӕсыс? Татьянайы фыстӕг Онегинмӕ. Хорз, бузныг. Ды та цы баллтӕ райсдзынӕ? Зынфорстау. Дӕ ныфс куыд хӕссыс цас балмӕ? Нӕ зонын. Уӕд та нын цы ӕмдзӕвгӕ кӕсдзынӕ? Мӕ мад. Ага, тынг хорз, тынг хорз. Сымах та уым куыд цӕттӕ стут? Дзӕбӕх. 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 Цы баллтӕ райсдзыстут? Дӕстӕ. Среднитӕ. Ӕз дӕр среднитӕ. Афтӕ, мӕнӕ мын гыццыл лӕппумӕ йӕ ныфс бахос, мӕ дӕстӕ райсдзӕн. Сымах та зӕгъут. Форостост. Форостав. Хорз, бузныг бахъуыдиан. Ды та нын цы ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзынӕ? Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста «Салдат». Ды та цас баллтӕ райсдзынӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Рӕстӕгӕй фенын кӕнджи. Хорз, бузныг. Сымах та цы баллтӕ райсдзыстут абон? Джохтар Саакашвили. Ӕз фороста. Хорз. Мӕнӕн цы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсут? Плиты Грисы фыст ӕмдзӕвгӕ. Кочысаты Махарбег «Фыдыбӕстӕ». Хорз. Ды та нын цы ӕмдзӕвгӕ кӕсыс? Ходжиты Таймуразы ӕмдзӕвгӕ «Хӕхтӕ». Цы баллтӕ райсдзынӕ ды та? Цы хъуыды кӕныс? Хорз баллтӕ. Куыд хорз? Дӕстӕ, фӕндзтӕ? Уый уже мӕ зӕрды фӕстӕ фенджыстӕм. Хорз, бузныг. Стыр бузныг уӕ хъуыдыйӕн. Ходистӕ, кӕд уӕ фӕнды ӕнтыст уын уа, уӕд зӕрдиагдӕрӕй архайут, цӕмӕй уын хорз баллтӕ уа. Арфӕ кӕнын. Ныр та ӕз мидӕмӕ студийы ӕмбӕлдзыстӕм. Де зӕр хорз, студи, ӕмӕ алы хатт дӕр зӕрдӕрухс ут нӕ адӕм. Абон у телепроект «Дзырдӕн» йӕ дыккаг тур. Дыккаг хай хауӕнтӕ. Ис нӕм 13 ходисӕг. Уыдон тох кӕндзысты ӕртыккаг турмӕ ахизыныл. Кӕмӕн бантысдзӕн, уыдон базондзыстӕм абоны эфиры кӕрон. Фӕлӕ ныр базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ. Телеуынынады сӕйраг цӕсгом, паддзахадон ӕмвӕзадыл мадзӕлтты сӕйраг амонӕг, сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Зарӕггӕнӕг, композитор ӕмӕ зынгзӕрдӕ поэт Икъаты Владимиры чызг Икъаты Мадинӕ. Паддзахадон драмон театры актрисӕ Хаситы Эмма. Куыд уынут, афтӕмӕй Эдуард абон ам нӕй. Бӕргӕ фӕндыд, йӕ бон йемӕ ахӕсса, фӕлӕ нӕхъӕджы хаст фӕцис. Йӕ бынаты йын абадт Хаситы Эмма. Ӕз афтӕтӕ зонын. Цалынмӕ хайадисджытӕ сценӕмӕ рахизой, уӕдмӕ алцӕн сӕ къорды сӕргълӕуджытӕн иу зӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Гри ӕмӕ Оксанӕн! Бузныг зӕгъинаг кӕмӕн уыдыстӕм, уыдонӕн фӕбузныгтӕ кодтам, ӕмӕ ныр та райдайӕм нӕ хъуыддаг. Абон фыццаг хизы Грийы къордӕй Тедеты Азӕмӕт. Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста солдат. Удӕнцой ма фенуй махӕн нӕ цардвӕнд, чи халы барӕнвӕндӕй. Уымӕ ныййарӕг, ӕвзаргӕтӕ ма нывӕнд, цухъхъатӕ дарӕн мын нӕй. Цардӕн йӕ куыстмӕ бӕллыдтӕн зӕрдиагӕй, уарзтон нӕ хӕхты фыдбон. Фсӕддон ма куы уыдаин, фӕлӕ та фыййагӕй чи мӕрзы искӕй бӕхдон? Морӕ фӕсмынӕй дӕ буц хъӕбулы зӕрдӕ нал срухс кодтай, мӕ мад. Хистӕр салдат ын куы ныссӕтта йе фсӕртӕ, додой куы райса ӕнад. Стонгӕй мӕлын гыцци, никӕмӕ бадзурдзӕн, буц хӕринагӕн ын кас. Талынг къазармайы къуымӕй-иу батулдзӕн, сау хъӕмп йӕ гобан, йӕ бас. Иртӕст йӕ дзыллӕйӕ, уайтагъддӕр базондзӕн, цардӕн йӕ тӕккӕ фыдад. Усгур лӕппуйау дӕ ницӕуыл бадомдзӕн, хорз уа, ӕвзӕр уа, салдат! Исчи, исчи куы ныммара искуы дӕ дарӕджы, чи ма йын райсдзӕн йӕ туг? Ракӕн-иу, ракӕн йӕ сагъӕстӕ хъарӕджы. Аргӕвд-иу хистӕн нӕ хъуг. О, мӕ ныййарӕг, уӕд дын ӕз ӕрбамӕлон, ма ку, фӕуром дӕхи. Фенӕм уал, фесӕфӕд сау лӕппу цардбӕллон, чи мӕ цы айса йӕхи. Ибон Азӕмӕт ӕртӕдӕсы райста. Фенӕм абонтӕ йӕ хабӕрттӕ куыд уыдысты. Жюри уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Ныр та нӕ хъуыдымӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Батрадз, дӕ хъуыды? Дыууӕ къуыри размӕ Тедеты Азӕмӕт уыдис иунӕг хайадисӕг, кӕцы райста ӕртӕдӕсы. Иунӕг адӕймаг, кӕцыйӕн ӕз дӕр иу дӕснывӕрдтон, мӕ уый уыдис Тедеты Азӕмӕтӕн. Раст зӕгъгӕ, йе ныртӕккӕ хъуыды кодтон, фараст ӕви дӕс. Ӕмӕ фараст хъавыдтӕн сисынмӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг хайадисӕгӕн уӕддӕр фыццаг чи рахиза, уымӕн зындӕр вӕййын байда. Дыууӕ къуыри размӕ мӕм хуыздӕр фӕкодта. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, психологи у или куыд у, афтӕ зӕгъӕм, фыццаг чи рахизы, уымӕн зындӕр вӕййын байда. Уымӕ гӕсгӕ нын дӕсны лӕппу. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, Эмма. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди. Мӕнӕ мӕнӕ рохсти саг ирон лӕппу, ирон лӕг. Мӕнӕ шмо шкости солдат нӕ. Мӕ мӕнӕ федтон актерский куыст. Мӕнӕ сарӕзта, уый ууыл ӕз баууӕндыдтӕн. Удӕй йӕ бакасти тынг аив. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕнӕ уӕлдай хъазтӕй, куыд ӕй ӕнкъардта, афтӕ радӕтта. Стыр бузныг, Эммо, дӕ хъуыдыйӕн. Мадина, дӕ хъуыды? Фыццагӕй мӕ фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ. Проект йӕ куыст ногӕй кӕй райдыдта, уый мын тынг ӕхсызгон у. Бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын организатортӕн. Ацы проект чи рымысыдис, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Тынг хорз проект у. Нӕ гыццыл хъӕбултӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисынц ацы проекты. Сӕ таланттӕ ӕвдисынц мӕ мын бантысӕд уе ппӕтӕн дӕр. Азӕмӕт, дӕ цӕттӕдзинад равдыстай. Бацӕттӕ кодтай дӕхи тынг хорз. Ирон дӕр нӕ фӕрӕдыдтӕ, ӕмдзӕвгӕ дӕр. Ирон ӕмдзӕвгӕ уыдис, цыбыр нӕ уыдис. Мӕ хорз бацӕттӕ кодтай. Дӕ аив ӕмдзӕвгӕ уыдис. Мӕ йӕ тынг аив радзырдтай дӕхӕдӕг дӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн фыццагдӕр кӕй рахызтӕ, мӕ афтӕ ныфсджынӕй рахызтӕ. Хорзӕй радзырдтай мӕ дын дӕс нывӕрдтон. Бузныг. Бузныг уӕ хъуыдыйӕн, жюри. Диссаджы ныхӕстӕ дын фӕкодтой. Фыццаг дзырд кӕцы уыдис мӕм, уыдис ахӕм хайадисджытӕ ӕмӕ кӕцытӕ уыдысты ӕцӕгӕйдӕр фидар фыццаг этаптӕ, фыццаг туртӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕхиуыл феввӕрсыдысты ӕмӕ нал куыстой куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ финалмӕ дӕр нӕ бахаудтой. Хорз, бузныг, Батрадз. Ды дӕр ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Стыр бузныг нӕ цытджын жюрийӕн йӕ хъарм ныхӕстӕн. Тынг ӕхсызгон мын уыди ахӕм ныхӕстӕ фехъусын. Ӕмӕ мӕнӕ куыд загътат, сӕрӕй дам джахбайданчмӕ дам стӕй фӕкъуылых коддӕр. Тырнджынӕн сӕ ноджы хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнун. Ӕмӕ мыл сталинизмы бахӕса. Хорз, бузныг дӕ хъуыдыйӕн ӕмӕ сбадт. Зӕххыл цы цалдӕр рагон ӕвзаг ис, уыдонӕй сӕ иу у не взаг, ирон ӕвзаг. Нигер афтӕ фыста, зӕгъгӕ, ахуыргонд адӕймаг фыццаг йе взаг базоны, ӕмӕ стӕй та ӕндӕр ӕвзӕгтӕ. Уӕдӕ ацы проекты хайадисджытӕ ӕрмӕстдӕр дзурынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ныфс нӕ ис, ахуыргӕндтӕ дӕр кӕй рауайдзысты. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг бирӕ фӕлӕ ныр байхъусӕм Оксанайы къордӕй Джиоты Альдамӕ. Айларты Михаилы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон лӕг». Тӕрсын, ирон куы нал дзура иронау, куы нал зона йӕ мадӕлон ӕвзаг. Къостайы ӕвзагыл хъуамӕ дзурын зона. Нӕ разы уӕд ӕдых уыдзӕн ӕзнаг. Ирон фарн ма ссӕуӕд йӕ ахуырст. Иронау цӕй, мӕ рухс фӕндтӕ зӕгъон. Ирон хӕдзарӕн райдзаст уӕд йӕ агъуыст. Бӕрӕг куыд уа, кӕй дзы цӕры ирон. Ирон дӕ ды. Уӕд дзур, мӕ хур, иронау. Къостайы ӕвзаг, ӕрдхӕрӕны ӕвзаг. Мӕйдар ӕхсӕв нӕ рухс кӕны уый бонау. Ирон ӕвзаг, ирон фарнӕй у дзаг. Фыдӕлты фарнӕй хайджын дӕ Ирыстон. Хилӕгты дзуар, фыдбылызӕй нӕ хиз. Мӕ Ир, дӕ зӕххыл бирӕ дон фӕнызтон, ӕмӕ фыдфынау фесӕфтис мӕ низ. Ирон лӕг хъуамӕ баззайа иронӕй. Ирон уӕнджы ныфс ӕмӕ ӕхсар зыдтой ироны рагӕй дӕр нӕртонӕй. Ирон зӕххыл стыр амонд ыссар. Ирон дӕ ды, уӕд дзур, мӕ хур, иронау. Къостайы ӕвзаг, ӕрдхӕрӕны ӕвзаг. Мӕйдар ӕхсӕв ныррухс кӕны уый бонау. Ирон ӕвзаг, ирон фарнӕй у дзаг. Уӕболтӕ. Бузныг Уӕболтӕн. Эмма, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Нывӕрдтон Остболы. Уымӕн нӕ, ӕмӕ кӕйдӕр фӕхъыг кӕнын мӕ фӕнды. Мӕн фӕнды, цӕмӕй чидӕриддӕр ис ахӕм хайадисджытӕ, уыдон тырной, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной мӕ кӕронмӕ бахсӕуой сӕттӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ иу хатт ма йӕ зӕгъджынӕн райдыдтай тынг хорз уырныдта мӕ кӕронмӕ афтӕ кӕй осӕвджини дӕ зӕрды хабар, дӕ ӕмзӕвгӕ куыд радӕттай, уый. Фӕлӕ тыхстдзинад хӕуи тыххӕй та мӕнӕ куы сӕттӕ кӕнын байдауд, уӕд фылдӕр хъӕуы кусын ӕмзӕвгӕйыл, ӕвӕццӕгӕн нӕ фаг кодта гыццыл ма хъуыди бакусын, цӕмӕй уӕгъддӕрӕй ӕмӕ йӕ хуыздӕр радӕттай. Бузныг ма. Мбарстон дӕ. Стыр бузныг дын. Батрадз, дӕ хъуыды. Альда уый мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ дыууӕ къуыри размӕ дӕр уӕ федтон, ӕмӕ мӕ бон у фенон, цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыдис уӕ цӕттӕдзинады. Сӕраздӕр мӕ цы фӕнды зӕгъын, рӕстӕг ӕмӕ фӕндис аст сисын нысан. Фӕлӕ дыууӕ къуырийы размӕ дӕхи куыд равдыстай ӕмӕ ныр уым стыр ивындзинад ӕрцыдис. Йӕ райдиан афтӕ хорз райдыдтай ӕмӕ дӕс дын нывӕрдтаин ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕгыл ӕй кӕнӕ нӕ бацӕттӕ кодтай, кӕнӕ дын нырма фӕлтӕрддзинад нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ федтон дӕ къухдариуӕггӕнӕджы куыст. Хъыгагӕн, афтӕ рауадис ныртӕккӕ, фӕлӕ ныфс ис ӕмӕ дарддӕр хуыздӕр уыдзӕнис. Бузныг, Батрадз. Мадина, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ, хъусӕм дӕм. Альда, гыццыл фӕтыхстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сценӕйыл лӕууын ӕнцон нӕу, алкӕй бон нӕу. Фӕлӕ уыцы арӕхстджынӕй райдыдтай дзурын. Фӕлӕ стӕй фӕстагмӕ иу хатт ферхӕцыдтӕ. Ӕнхъӕлдтон, иу рӕдыд уыдзӕнис, стӕй дыккаг хатт дӕр фӕрӕдыдтӕ. Фӕстаг куплет ӕртӕ хатт фӕрӕдыдтӕ. Мӕ бӕргӕ мӕ фӕндыди дӕ спалдӕн нывӕрун. Тынг хорз райдыдтай ӕмдзӕвгӕ дзурын. Артистоны миниуджытӕ дӕр дӕм тынг хорз ис. Зыны, кӕй бацӕттӕ кодтай дӕхи. Фӕлӕ гыццыл фӕтыхстӕ сценӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕй тыххӕй ӕрцыдис ацы хабар. Мӕ, мӕ ныфс ис, иннӕ хатт фӕхуыздӕр кӕндзынӕ. Стыр бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дӕхӕдӕг та цы зӕгъдзынӕ? Стыр бузныг уӕ болтӕн. Хорз, бузныг дӕн дӕр. Ӕрбад. Батрадз, ӕвӕццӕгӕн дӕ бынат фесафынӕн фӕтарстӕ ӕмӕ мӕм ӕрбацыдтӕ. Ныр дӕр Эдуард дын ибон къуыри дӕ бынат кӕмӕндӕр балӕвар кодта. Ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ зӕгъ. Къуыри размӕ бакастӕн ӕмӕ Эдуарды куы федтон, уӕд мын хъыг уыдис, зӕгъын, Эдуардӕн йӕ бон ссис уый ӕрбакодтой, фӕлӕ мӕм нӕ фӕдзырдтой. Стӕй мӕм уый нӕ, фӕлӕ мӕм Эдуард мӕ куысты бынатмӕ дӕр мӕм надимаг ссардта. Эдуард, дӕ бонтӕ хорз, мӕнӕн фадат ис ӕмӕ дын салам зӕгъын. Хорз у ӕмӕ... Афтӕ ӕз дӕр гӕртам дӕттын зонын. Фӕлӕ мын рӕстӕгӕн ныртӕккӕ афтӕ зынаргъ слӕууыдис уыцы гӕртам ӕмӕ уӕлдӕр нысӕнттӕ райдыдтон ӕвӕрын. Бузныг, Батрадз, фӕлӕ хорз у мӕ Эдуард ам нӕй. Ӕндӕр абон Пхуанты бӕсты амыдой дуэль. Худын хорз у, фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг цас размӕцыддӕр уа, уыйбӕрц иу кӕны йӕ адӕмы. Не взаг уыцы хъуыддаджы фидар у. Иугӕр хъуыддаг афтӕ у, уӕд байхъусӕм Грикъордӕй Гӕбӕраты Дауытмӕ. Кочысаты Махарбег Фыдыбӕстӕ. Лӕгӕн зынаргъ куы нӕ вӕййынц йӕ бинонтӕ, йӕ мад. Лӕгӕн зынаргъ куы нӕ вӕййы йӕ рӕзгӕ бонтӕ, цард. Фӕлӕ уӕддӕр ныййарӕг зӕхх, дӕуӕн ӕмбал кӕм и? Дӕуӕй зӕрдӕйӕн адджындӕр, зӕгъ-ма мын, чи у, чи? Нӕ урс хӕхтӕ, нӕ тар хъӕдтӕ, нӕ хъалдӕтты хъӕлӕс, нӕ зад хуымтӕ, цъӕх быдыртӕ, нӕ дидинӕгджын фӕз. Кӕм хъазыдтӕ ныссабийӕ, кӕм рӕзыдтӕ ныдас. Мыггагмӕ дӕр сымахимӕ мӕ зӕрдӕ баст у баст. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ хъарм тугӕй дӕу балхӕдтой мӕ зӕхх, нӕ бӕркадджын фӕллойӕ дӕ ысбуц кодтам дзӕбӕх. Ды дӕ мӕ цин, мӕ цардамонд, Фыдыбӕстӕ дӕуӕй. Мӕнӕн зынаргъдӕр, адджындӕр нӕ уыдис ӕмӕ нӕй. Ӕрмӕст дӕ кой, дӕ буц ном дӕр ӕвдадзы хос мӕнӕн, ӕмӕ дӕ никуы ратдзынӕн ызнагӕн зон уый ды. Фӕлтау мӕлӕты ссардзынӕн дӕ сӕрвӕлтау хӕсты. Жюри уӕ болтӕм. Стыр бузныг уӕ болтӕн. Ныр та хъуыды. Мадина, дӕ хъуыды. Де мдзӕвгӕ хорз бацӕттӕ кодтай. Фӕлӕ йӕ куы райдыдтай, уӕд афтӕ ныфсджынӕй райдыдтай, стӕй дын цъус фӕлӕмӕгъдӕр ис, мӕ афтӕ ӕмхуызон стӕй ауагътай. Гыццыл джихъомӕ кӕмдӕр цъус ӕндӕр интонацитӕ уыдаид. Мӕн фӕндыди фӕстаг Куплеты фӕстаг рӕнхъы йӕ афтӕ цъус фидардӕрӕй фӕуыдаис ӕмдзӕвгӕ. Акценттӕ джы кӕмдӕр цъус раст ӕвӕрд нӕ уыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ дын афтӕ ацыдис ӕмхуызонӕй ӕмдзӕвгӕ. Мӕ иннӕ хатт цъус афтӕ мӕнӕ куыд хорз артист рацу нӕ, мӕ мӕнӕ сцена спектаклы дӕ афтӕ иу дӕхи равдис хорз. Нӕви алцыдӕр уыди хорз. Цӕттӕ бакодтай хорз де мдзӕвгӕ. Бузныг, Бадзина. Бамбӕрстон дӕ, Батрадз, дӕ хъуыды. Ӕцӕгӕйдӕр райдиан хорз уыдис, фӕлӕ стӕй гӕр атагъд кодтай. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕраст. Дӕр дӕ цыдӕр хъуыды кодтон. Бузныг, Батрадз. Эмма, дӕ хъуыды. Йӕ хъӕлӕсыуаг мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыди, куыддӕр сдзырдта. Хӕмыцдӕр рӕсугъд хъӕлӕси. Уый фыццаг мӕ зӕрдӕмӕ виппайды фӕцыди. Куы йӕ райдыдта кӕсын, уӕддӕр мӕстыйӕ сӕг ӕмхуызонӕй ауагътай, фӕлӕ мӕн ныфси уынынӕй алцыдӕр дын рауайджини. Ноджы ма куы бакусай, уӕд. Гыццыл ма джы хъуыди афтӕ, гыццыл цыдӕртӕ, гыццыл ма сӕ барастытӕ кӕнджыстут, ныфс мӕ ис. Хӕумӕ гӕсгӕ дын нывӕрдтон, цы дын нывӕрдтон, уый. Хорз, бузныг. Бамбӕрстон дӕ ма. Давид, дӕ ницы фӕнды зӕгъын? Бузныг жюрийӕн. Хорз. Ӕрбадгӕ дӕр. Ныр та Оксанайы къорды рад у. Сценӕмӕ хизы Гуыцмӕзты Камила. Бутаты Ритъайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Куывд». О Хуыцау, кувын дӕм, курын, Иры хъӕбултӕм фӕкӕс. Доны уой, уӕлдӕфы, сурыл, Ратт-иу сын царды фӕрӕз. Иры ныййарджыты номӕй курын дӕ, бахъахъхъӕн цард. Ӕмӕ нӕ алкӕцы комӕй тагъд рӕстӕг райхъуысӕд зард. Уарзын ӕппӕт дуне, уарзын, алчи йӕхи фӕндиаг уӕд. Фӕлӕ мӕ Иры хъӕбултыл абон мӕ катай, мӕ мӕт. Тохы сӕ бахъахъхъӕн знагӕй, ӕнтӕфы рог уддзӕф рад. Хъызты сӕ батав дӕ армӕй, фӕлӕ-иу ма уӕд ӕгад. Сфӕлдисӕг, фӕндтӕ дӕумӕ сты, бауром тугкалӕн хӕст, ӕмӕ нын сомбон нӕ кӕмтты хорз хабархӕссӕг фӕуӕд. Уӕ болтӕ. Стыр бузныг уӕ болтӕн. Эмма, дӕ хъуыды. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыд ӕй бакасти, уый. Алкӕцы адӕймаг дӕр рдӕбон дӕр иумӕ бадтыстӕм ӕмӕ ма дзырдтон. Алкӕцы, чифӕнды куы рахизӕд ӕмзӕвгӕ, алкӕцы адӕймаг дӕр нӕ йӕхирдыгонау бакастин, куыд ӕй ӕнкъары, афтӕ. Ай Хуыцаумӕ лӕгъстӕйы хуызы ӕмзӕвгӕ йӕхӕдӕг. Мӕ тынг аив бакасти, кӕмдӕрты йӕхӕдӕгӕй куыд хатыди, афтӕ ӕй загъта. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Бузныг дын. Дарддӕр дын мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр дини хорз куы кусай, уӕд. Дӕхиуыл кус. Афтӕ ма фегъӕл, дӕс мын нывӕрдтой мӕ ирӕн алчидӕр дин хорз нӕ. Бузныг, Эмма, дӕ болӕн. Батрадз. Камиллайӕн фыццаджыдӕр дӕс уый тыххӕй нывӕрдтон ӕмӕ дыууӕ къуыримӕ абаргӕ абон хуыздӕр уыдис. Мӕ фыццаджыдӕр уый тыххӕй. Стӕй куыдӕй федтат, афтӕмӕй абон хӕларзӕрдӕдӕр дӕн, фӕлмӕндӕр зӕрдӕ. Цӕмӕн? Фыццаг хатт алы хатт дӕр жюри сконд куы уыдис, уӕд-иу нӕлгоймӕгтӕ уыдысты. Фӕлӕ абон фыццаг хатт афтӕ бахаудтӕн ӕмӕ ахӕм рӕсугъд чызджыты хсӕнмӕ сбадын кодтой. Ӕмӕ мын уый ӕндавы фыццаджыдӕр, ӕцӕгӕн. Тынг мыл ӕндавы уыцы хабар. Хорз, Батрадз, бамбӕрстон дӕ. Тынг дыл кӕй ӕндавынц. Мадина, дӕ хъуыды? Камила раст радӕттай поэтӕн йе нкъарӕнтӕ. Фӕхатыдтӕ сӕ дӕхӕдӕг дӕр тынг. Мӕ сӕ хорз ралӕвӕрдтай. Йӕ эмоцитӕ дӕр мын фаг кодтой мӕнӕн, артистон миниуджытӕ дӕр. Мӕ дын ӕй тыххӕй нӕвӕрдтон 10. Мӕ цӕттӕ дӕр хорз бакодтай, ирон дӕр нӕ фӕрӕдыдтӕ. Мӕ ӕй тыххӕй 10. Бузныг, Бодина. Дӕхӕдӕг тут цы зӕгъдзынӕ дӕ болты тыххӕй? Стыр бузныг. Ӕндӕр ницы, нӕ? Нӕ. Хорз, ӕрбад. Грикордӕй ерысмӕ цӕттӕ у Тедеты Алим. Плиты Грисы фыст ӕмдзӕвгӕ «Саби». Урсбоцъо барӕг йӕ саргъӕй ӕрхызти. Сабийыл ауыдта хъӕуы кӕрон. Дзуры йӕм: «Рауай-ма, бакӕс мӕ бон. Ацы фыстӕджы цы хабар, цы фыст и? Хӕсты мӕ хъӕбултӕ авдӕй хӕцынц, ницы хабар сӕ ис, ницы фыссынц». Саби йын цинӕнхъӕл фыстӕг нымайы, хорз хабар бакӕсын, уый дӕр ӕгъдау у. Уалынмӕ сабийы цӕсгом фӕсау, уадултыл йе хсызгон байдыдта тайын. Лӕппу йӕ кӕсынӕй фенцад ӕваст, радгай, куы лӕгмӕ, куы фыстӕгмӕ каст. Гуггытӕ рхаудысты, зӕхмӕ ныццынӕг ӕмӕ ныккуыдта ӕрхӕндӕг лӕгау. Зӕронд дӕр базыдта йе сӕфты цау. Боцъойӕ цӕссыг ныллӕууыд тӕдзынӕг. Саби ӕнамонд, зӕрондыл кӕуы, зӕронд лӕг сабийы сабыр кӕны. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Батрадз, дӕ хъуыды. Алим дӕр бафтыдта уый размӕ йын кӕд раст хъуыды кӕнын, уӕд ын 8 нывӕрдтон. Ин тӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕг хуыздӕр уыдис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нывӕрдтон бӕрзонд нысан 9. Бузныг, Батрадз. Эмма. Ӕз ашы хъӕбулты мӕ ашы рӕсугъд фӕсивӕды уынын фыццаг. Фӕлӕ мӕнӕ астӕккӕ куыд сысӕтты зинад ӕвдисын, уымӕ гӕсгӕ сын вӕрын нысӕнттӕ дӕр. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ ашы гыццыл ирон лӕппуйы ис мидӕгӕй бирӕ ноджы мбӕхст ӕмӕ йын алцыдӕр рауайджын. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд ӕй бакасти. Кӕд кӕм иу хатт ма журын чидӕртӕ чи алкӕсадимаг дӕр йӕхирдыгонау. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ гыццыл уд куыд фӕхатыди, афтӕ йӕ радӕтта. Мӕнмӕ ӕз банкъардтон мидӕгӕй мӕ стӕр афтӕ базмӕлын кодта. Бузныг дын. Хорз, бузныг, Эмма. Мадина? Алим йе мдзӕвгӕ уыцы арӕхстджынӕй дзырдта, уыцы фӕлмӕнӕй йӕ ауагъта нӕхъӕнӕй. Мӕ йӕ кӕмдӕр фӕкарздӕр кӕнын хъуыдис Алим, кӕцыдӕр рӕнхъыты йӕ хъумӕ интонацитӕ дӕр гыццыл фӕивтаис. Нӕуи алцыдӕр хорз уыдис. Тынг дзӕбӕхӕй радзырдтай, ныфсджынӕй рахызтӕ. Ӕрмӕст дӕ ныфс кӕй бахастай сценӕмӕ, уый тыххӕй дӕр дӕм ӕмбӕлы 10 балл. Фӕлӕ иннӕ хатт ӕмдзӕвгӕ куы дзурай, уӕд иуджы кӕмдӕр интонацитӕ бакӕн хорз, мӕ дын алцыдӕр уыдзӕни хорз. Бузныг, Мадина. Бамбӕрстон дӕ. Алим, дӕу ницы фӕнды зӕгъын? Ӕз мӕхи иуӕй егъау нӕ уыдтӕн, что ахӕм стыр баллтӕ райсдзӕн. Афтӕ хъӕуы. Бынтон дӕхицӕй стыр ныфс нӕ куы уӕд гӕнӕнимӕ фӕстагмӕ. Фӕлӕ мӕн ахӕрин куыд хъуыды кӕныс, афтӕ, фӕлӕ дӕхиуыл кус. Чи фылдӕр кусы, уыдонӕн фылдӕр мӕ хуыздӕр давление баллтӕ. Бакусут. Бузныг дын. Диссаджы ныхӕстӕ дӕр фӕцис. Ӕрбадт. Фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ тынг бирӕ сарӕзтой ирон ӕвзаджы размӕцыдӕн. Фӕлӕ не взаг бахъахъхъӕнын нӕхицӕй дарддӕр никӕй бон у. Стыр хорзӕн бацӕудзыстӕм, мӕнӕ хайадисджытау, сӕрибарӕй куы дзурӕм не взагыл. Уӕдӕ та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Цыхуырбаты Данамӕ. Мӕ мад. Цы бакӕнон? Мӕ ныййарӕг, мӕхи мад. Ӕнӕ дӕуӕй куыннӕ зонын цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цард мыл бонрӕфты ӕрӕнкъард. Хъысмӕты раз цӕссыгкалгӕ лӕууын. Дӕуимӕ ӕз цы сахаттӕ ӕрвыстон, Зӕххы цъарыл цы никӕд уыдзӕн аргъ. Мӕ уды дӕ цы фӕлгонцӕй ныффыстон, Мӕ царды мын у алкӕмӕй зынаргъ. Мӕ рӕсугъд мад, мӕ зондджын мад, мӕ зӕрдӕ. Куы нал зонын, цы фӕкӕнон мӕхи. Дӕ къуымты мадӕн агурын дӕ фӕдтӕ. Ӕрмӕст мын фӕнды равдисыс дӕхи. Дӕ фенынмӕ-иу цингӕнгӕ тындзыдтон. Зӕрдӕрайгӕ-иу балыгътӕн дӕумӕ. Дӕу агургӕ-иу къӕсӕрыл сдзырдтон мӕхи мамӕ, кӕцырон дӕ, кӕм дӕ? Мӕ ныхасмӕ-иу рауадтӕ нӕ къуымӕй. Ды дӕ мӕ чызг, кӕцӕй фӕдӕ, кӕцӕй? Куы-иу мӕ тавтай мады уарзгӕ хъармӕй, Кӕмӕн ма уыд фылдӕр амонд мӕнӕй? Гъе, куыд буц уыдтӕн, сӕрӕгас мын куы уыдтӕ! Мӕ циндзинӕдтӕ ппӕлыдтӕн дӕуӕн. Дӕ фарсмӕ ӕз нӕ хатыдтон мӕ зынтӕ. Ныфс мын уыдтӕ ӕдзухӕй дӕр мӕнӕн. Уӕ болтӕ. Стыр бузныг уӕ болтӕн. Батрадз. Дана нӕм дыккаг хатт хайад исы ацы проекты. Мӕ рӕстӕг ӕмӕ дыууӕ къуыри размӕ дӕр хицӕн кодта, уымӕ иннӕтӕй комкоммӕ зӕгъӕм, фӕлӕ хицӕн кодта. Уӕддӕр ыл зыны, стыр куыстыл баконд кӕй ӕрцыдис. Фӕлӕ ӕнтӕккӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ йын дыууӕ къуыри размӕ нывӕрдтон фараст ӕмӕ йын кӕмдӕр фӕпайда и. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ къуыри размӕ куыд рахызтис ӕмӕ йӕхи, уырыссагау зӕгъӕм, йӕхи куыд снастрой кодта, мӕхи ныртӕккӕ куыд бакуыста, уыдон кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ хеныры дӕстӕ дыл ӕвзӕрырдӕм нӕ бандавдзысты. Бузныг, Батрадз, бамбӕрстам дӕн. Эмма, дӕ хъуыды. Фӕкӕлмӕ кодтон ацы чызг. Алкӕй ныййарӕг дӕр дзӕбӕх уӕд, алкӕй мад дӕр бирӕ фӕсӕрӕд. Хотр, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзынд. Хорз, бузныг, Эмма, бамбӕрстам дӕ. Мадина, дӕ хъуыды. Данагӕнӕн куыд уыдаид, уӕддӕр фылдӕр балнывӕрдтай. Тынг стыр ӕнкъарӕнтимӕ радзырдтай ӕмдзӕвгӕ. Ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг дӕр тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ уыд. Мӕ тынг фӕхатыдтӕ мидӕгӕй. Мӕ тынг хорз ралӕвӕрдтай. Мады цӕгӕй дӕр куыд хъӕуы уарзын, афтӕ равдыстай. Мӕ дын стыр бузныг. Хорз артист дӕр ацӕудзӕнис. Бузныг, бузныг Мадина, дӕ хъуыдыйӕн бамбӕрстон дӕ. Хатыр, мӕнӕ мӕ иуылдӕр сын фӕндызӕн. Мӕнӕ хъуыстам ӕм ӕмӕ нӕдӕр хъӕр кодта, нӕдӕр кӕмдӕр тынг уӕлиау зырдта. Фӕлӕ удӕй афтӕ радӕтта йӕ сабыр ныхасӕй, фӕлӕ йӕ Аха, тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд. Мӕ кӕддӕрты ӕви тыххӕй фыццаг сезоны дӕр зыдтон, кӕмдӕр джы ивӕй хот нӕ хъӕуы хъӕрӕй зырдмӕ муцотӕ бынтон офтӕ нӕу. Гӕнӕн и мӕ сусӕгӕй афтӕ зӕгъай, мӕ зӕрдӕмӕ, зӕрдӕмӕ хӕццӕ кӕнуй доллы ныхос дӕр. Мӕ бирӕ хатт хъӕр кӕнын бойдончы, ну, мӕ уӕд куыддӕр мӕнӕн мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъдӕй разырдта, тынг йӕ алы ныхасы дӕр уыдис хъуыды, мӕ йӕ тынг рӕсугъд радӕттой. Бузныг дын. Бузныг, Эмма. Еныр ма дӕр афтӕ рӕсугъд дӕ хъуыды зӕгъ. Стыр бузныг ма уын фӕнды зӕгъын. 3 хатты дӕр, 4 хатты дӕр, 5 хатты дӕр. Афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ӕмӕ мӕ эмоцитӕ афтӕ тынг ахӕссысты. Ӕмӕ мын ахӕм балтӕ уыдзӕнис, ӕмӕ ма уын иу хатт дӕр бузныг. Хорз. Адӕймаг цал ӕвзаджы зона, уал лӕг у. Ӕвзӕгтӕ зонын хорз у, фӕлӕ адӕймагӕн уыцы ӕвзӕгтӕй иу дӕр хӕзна ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг не суыдзӕн. Йӕхи взагӕй дарддӕр. Махӕн ис нӕхи мадӕлон ӕвзаг, ӕмӕ та байхъусӕм Хадисӕгмӕ, Угрийы къордӕй Остъаты Солтан. Хаджеты Таймуразы фыст ӕмдзӕвгӕ «Хӕхтӕ». Ӕз махау сындӕггай мӕлынӕн ӕвгъау дӕн, рӕстӕг арвау ӕвиппайд ныккӕлдзӕн мӕныл. Нӕ, лӕгъстиаг нӕ дӕн ӕз, лӕджы бындар цардӕн. Цас цӕрын, уас бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕнын. Худынц быдыртӕ, цадӕггай, кардау, зӕрӕхсид, сендон тигътыл йӕ дӕрзӕг къуххафгӕ хӕссы. Худынц цӕргӕстӕ, сау мих йӕ цӕссыгӕй рыхсы хӕхтӕн се стӕг, кӕнӕ сыл нӕлхойау хуыссы. Уайых цӕрдзӕн уӕ сӕрӕй, уӕрджытыл бахъил, тоны зӕнгтӕ кӕны уыл йӕ дзыхыдзаг хъӕр. Ӕз лӕг дӕн, кӕд ӕрхауа мӕ сӕрӕй мӕ сау хил, урс ӕрзайдзӕнис, науӕд гӕмӕхӕй дӕр сӕр. Нӕ, лӕг дӕн, ӕмӕ схъистӕй нӕ хаудзӕнис ме стӕг, рӕстӕг арвау ӕвиппайд ныккӕлдзӕн мӕныл, кӕд нӕ сарӕхсын а зӕххыл хорз зарӕг фестын, уӕд дӕлдзӕх та нӕ фидауы, ууыл кӕуын. Хорз. Уаболтӕм. Хорз. Сӕвӕрдтон гыццыл дӕппо. Хорз, Зимо, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын. Бакӕс-ма, рӕсугъд ирон лӕг. Мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, мӕнӕн ӕм хохӕм курдиатджын ӕмӕ аив кӕстӕртӕ кӕй хъомыл кӕны мӕ кӕй ис. Удӕй афтӕ мӕнӕ сӕм кӕсын мӕ шин кӕнын. Рахызти мӕнӕ иу хатт ма журын. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ стӕрхуызон барухси. Фӕлӕ ӕмзӕвгӕмӕ сыхо уымӕ гӕсгӕ стӕрджынӕ фӕкодта. Кӕмдӕр нӕ зонын, уый тыхстдзинад у ӕви мӕнӕ ройдо сдӕр строчкотӕ журыс тынг хорз, мӕсте стӕри офтӕ ныхостар ройвӕрсти мӕ куыддӕр бакусын мода хъӕуы иу гыццыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ алстӕрджын хорз иста усы тых, иста усы курдиат ӕмӕ йӕ фӕстаг, куыд фӕстаг мофтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ройхолджыстӕм. Бакус-ма гыццыл, мӕнмӕ гӕсгӕ уый. Никӕй ма мӕ алстӕрджын хорз. Бузныг, Эмма. Мадина. Цӕг ирон лӕги хузӕн дӕ, рахӕстӕ. Хорз поэт, диссаджы хорз поэт Хаджиты Таймураз ӕмдзӕвгӕ бакастӕ. Мӕ йӕ тынг аив бакастӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Дӕ рахӕст дӕр, куыд ӕй радзырдтай, фӕстагмӕ уыцы хъӕбӕрӕй загътай, фӕстаг ныхӕстӕ дӕр кӕм сӕ хъуыди зӕгъын. Акцент сӕвӕрын кӕм хъуыдис, уый дӕр раст сарӕзтай. Мӕ дын 10 балл нывӕрдтон, фӕлӕ хъуыды кодтон, 9 мӕ 10 баллы хсӕн. Фӕлӕ дӕ рахаст мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мӕ дын хӕуи тыххӕй нывӕрдтон 10 балл. Фылдӕр. Мӕнӕ афтӕ ныфсджынӕй кӕй рахызтӕ, мӕ нӕрӕдыдӕй кӕй радзырдтай, хӕуи тыххӕй. Фӕлӕ цъус интонацитӕ гыццыл иннӕ хатт сын гыццыл бакусын хъӕудзӕнис. Ма алцыдӕр уыдзӕн хорз. Бузныг, Мадзина. Батрадз, дӕ хъуыды? Султанӕн ис диссаджы рӕсугъд хъӕлӕс, ӕмӕ та ноджы бацин кодтон, Эдуардам кӕй нӕй, дӕр та мӕ бынатмӕ кодтой, нӕ уыцы лӕг хорз дисмӕ нӕм къухдариуӕггӕнӕг нӕ кусы. Стыр потенциал дӕуынӕн. Стӕй ма уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ 2 къуыри размӕ тас уыдис ахауынӕй. Йӕдӕй проекты организатортӕ бахъахъхъӕдтой, сӕ барӕй спайда кодтой уӕд. Уӕд мын тынг хъыг уыдаид, куы ахаудаид уӕд. Уый тыххӕй ӕмӕ дӕ стыр потенциал ӕмӕ дӕуӕнӕн размӕ кӕй цӕуыс. Ен зӕгъӕм, абон та карзӕй тӕрхон кодтон, уӕд дын чи зоны 9 нывӕрдтаин, фӕлӕ дӕ уынӕн, уынӕн дӕ размӕ кӕй цӕуыс ӕмӕ проекты кӕрон уыдзынӕ лидерты хсӕн. Уырны нӕ. Бузныг, Батрадз. Ныр та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Тедеты Маринамӕ. Татьянайы фыстӕг Онегинмӕ, Джусойты Нафийы тӕлмац. Фыссын. Мӕ худинаг ӕмбарын. Цыма уындӕр мӕ бон зӕгъын, мӕгуыр мӕ бон у. Ныр дӕ бар у мӕныл былысчъилтӕ кӕнын. Уӕддӕр дӕуыл мӕ зӕрдӕ дарын. Кӕд дӕм чысыл тӕригъӕд ис, уӕд ме намондыл макӕд ис. Фыццаг мӕ худинаг ӕмбӕхсын мӕ зӕрдӕ уыд ӕмӕ йӕ ды бӕргӕ куы зыдтаис. Мӕ тых куы суыдаид ӕмыр утӕхсӕн. Къуыри дӕ иунӕг хатт дӕр ӕрмӕст уӕдта куы уыдтаид мӕ цӕст. Цӕмӕй дын хъуыстаин дӕ ныхас. Ӕз дӕр-иу баппӕрстаин дзырд. Стӕй-иу адӕргӕй, зыр-зыр мӕгуыр чызг кодтаид къӕрныхау. Фӕлӕ ды та, зӕгъынц, ӕмбӕхстаг. Ӕнӕввӕрсон фӕдӕ кӕмдӕр. Даккаг не стӕм мах. Нӕдӕр, нӕдӕр дӕм бахъардзӕн мӕ лӕгъстӕ. Цыдӕр хаста нӕ хъӕумӕ, цы? Ӕз дӕр нӕ зыдтаин. Нӕ хъӕуид мӕн ацы сау мастыл хъӕцын. Дӕуӕн мӕ сӕр хӕссын фӕхъхъауӕн. Хуыцауӕй рох хъӕуы, нӕ хъӕуы мӕнӕн куы рцыдаид мӕ рад, уӕд искуы разындаид къайаг. Нӕ уыдаин мӕ лӕджы сайаг. Уыдаин сабиты нымды мад. Ӕндӕр? О нӕ, ӕлгъыст зындоны фӕлтау ныппӕрстаин мӕ уд. Дӕу дӕн. Нӕ Хуыцауы фӕндонӕй мӕ сӕр, мӕ сонт зӕрдӕ дӕу у. Дӕумӕ хӕрзӕбонау ӕнхъӕлмӕ мӕ уд цӕрӕнбонты фӕкаст. Ныр мӕм мӕ карз хъысмӕт фӕфӕлмӕн. Дӕу мын ысхай кодта ӕвваст. Дӕуыл фыныгъдауӕй узӕлыд мӕ зӕрдӕ, фыны дӕ зыдтон. Дӕ буц цӕстӕнгас-иу уыдтон. Дӕ хъӕлӕс-иу мӕ хъусты зӕлыд. Уый раджы уыд, фӕлӕ ӕцӕг. Куыддӕр ӕрбахызтӕ, уайтагъддӕр дӕу базыдтон, мӕхицӕн загътон: ӕрцыдис, уый у уый, мӕ лӕг. Уӕболтӕ. Батрадз, дӕ хъуыды? Ӕвӕццӕгӕн мӕ бафӕллайдзыстут, фӕлӕ та ма рхъуыды кӕнут 2 къуыри размӕ нӕу лӕвӕрд, уый мӕ бон нӕу. Стыр ивындзинӕдтӕ уынын ӕмӕ къухдариуӕггӕнджыты ӕвӕццӕгӕн сын сӕйраджыдӕр хъӕуы бузныг зӕгъын, кӕнут сӕ Ӕрымысын байдам ӕрмӕстдӕр ӕфхӕрыны тыххӕй. Мӕнӕн сӕ ныр та ӕппӕлын. Тынг хорз. Бузныг, Батрадз, дӕ хъуыдыйӕн. Эмма? Тынг хорз мӕ тынг аив бакасти. Фӕлӕ мӕнӕн куыд Хоситы Эммайӕн мӕ куыд жюри чи ахӕм адӕймагӕн, иннӕтӕм гӕсгӕ зыны йыл йӕ бон хуыздӕр кӕй у, уый. Гыццыл моджы хъуыди эмоцитӕ асы ӕмзӕвгӕ иуылдӕр зонӕм. Нӕджы фӕкодтам мын гыццыл моджы гыццыл ма хъуыди. Хам ис фадат, цӕмӕй хаусы эмоцитӕ ма хаусы актерский дӕр гыццыл сыдӕртӕ родӕттын. Дӕтты асы ӕмзӕвгӕ хаусы фадат. Мӕ мын нӕ фӕкодта. Иу бол афтӕ рауадис. Хорз, бузныг. Мадина? Марина, уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ, эмоцитӕ ӕнцон радӕттын нӕ вӕййын байдайы. Хъуамӕ сӕ дӕхӕдӕг дӕр куыддӕр ӕвӕццӕгӕн мидӕгӕй ӕнкъарай. Цӕмӕй мӕнӕ абон ды дӕхи куыд равдыстай, афтӕ равдисай. Мӕ дын алцыдӕр рацыд хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ. Уыцы фӕлмӕнӕй, уыцы уӕздонӕй. Цӕгӕй дӕр мӕнӕ уарзондзинадыл дзурын куыд хъӕуы, нӕ, афтӕ ралӕвӕрдтай. Мӕ дын стыр бузныг. Бузныг, Мадина, дӕ ӕндӕр. Дӕу ницы фӕнды зӕгъыны? Стыр бузныг. Хорз, бузныг дӕ ӕндӕр, ӕрбад. Абон ерысы кӕронмӕ бирӕ нал хъӕуы. Цымӕ абон чызджыты къорд сисдзӕн фылдӕр болтӕ ӕви лӕппуты къорд? Нырма хъуыддаг фӕивӕн ис. Ӕмӕ уый та сымахӕй кӕнгӕ у хайадисджытӕ. Ӕмӕ та байхъусӕм лӕппуты къордӕй, ома Грийы къордӕй Плиты Маратмӕ. Джыккайты Шамилы фыст ӕмдзӕвгӕ «Сос дзӕнгӕрӕг». Уыдтӕн ӕргъӕу мӕсыг кӕддӕр, Уыдтон мӕ Иры дуне тигъӕй. Зындис мӕ фисынтӕй цӕхӕр, Мӕ рухс нӕ мынӕг кодта мигъӕй. Мӕ ныхыл рухс цырагъ сыгъдис, Мӕ риуы зӕлыдис дзӕнгӕрӕг, Йӕ дзингӕй талынгмӕ лыгъдис Хуыснӕг, хӕйрӕг ӕмӕ ӕрвнӕрӕг. Ӕхсыст мӕ фӕлгӕсӕнты цард, Нӕртон хур рухсы бын хуыздӕр зад, Уӕд хъуыст мӕгуыр кӕцыдӕр зард, Фӕрнӕй нӕ цух кодта йӕ сӕрзӕд. Ныппырх дӕн хины дурӕй ныр, Ныссост мӕ дзӕнгӕрӕг, мӕ зӕрдӕ, Фыдгул мын байтыдта мӕ хъуыр, Цӕуынц лӕгбирӕгътӕ мӕ сӕрты. Уӕ мӕсыг фестади ӕндӕрг, Йӕ дуне тар ӕмӕ ӕдзӕрӕг, Ӕрмӕст ма дурдзӕндты ныр дӕр Хъӕрзы цъӕл фӕндырау дзӕнгӕрӕг. Уӕ болтӕ! Aha. Стыр бузныг уӕ болтӕн. Ныр та мӕ хъуыдытӕм ӕрхӕццӕ стӕм. Эмма, дӕу тынг фӕнды ӕмӕ дӕ хъуыды зӕгъ. Бӕдӕйнаг, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Сӕмӕ гӕсгӕ. Рахызти ӕмӕ йӕ ӕнӕ уӕлдай митӕй, мӕнӕ афтӕ рӕсугъд, куыд ӕй ӕмбӕрста, афтӕ бакасти. Мӕнӕн сӕ мӕ зӕрдӕмӕ хауи тынг. Ӕмӕ нӕ бынтон куы нӕ райдайон хъазынмӕ, куыддӕртӕ, уый у мӕ куыст, мӕ схъазджан сценӕйыл. Хом та ez oft нӕ журн сӕмӕй актерский стӕртӕ модӕты, фӕлӕ ӕгӕр куы вӕййын бойдо, ал сӕхджыныл сӕх нӕ хъӕуы. Мӕ ис ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ, кӕсыты ӕгӕр эмоцитӕ нӕ фидауы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдтӕ. Бузныг дын. Бузныг имо дӕ хъуыдыйӕн, Батрадз, дӕ хъуыды. Россӕгӕ фараст нывӕрынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, иу бал Хайадистӕн сӕ фылдӕрӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу бал ӕфтыдтон рӕстӕгӕ. Раст у. Алы рӕнхъы фӕстӕ ныхас ма иваз. Булкъӕ бакусынӕнӕг. Бузныг, Батрадз, дӕ хъуыдыйӕн. Бамбӕрстон дӕн. Мадина, дӕ хъуыды? Марат, раззагӕ ӕз дӕр хъуыды кодтон, фараст балдын нывӕрон ӕви 10. Мӕ ахъуыды кодтон, ӕддӕр зӕгъын, патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ уӕддӕр зын фӕрсӕн дӕр сты. Мӕ ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ дзы вӕййын байдайы, патриотикон хъуыды дзы стыр вӕййын байдайы. Мӕ йӕ уӕддӕр рахызтӕ ныфсджынӕй, бакастӕйӕ мӕ дӕхи бацӕттӕ кодтай, зыны дыл цӕттӕдзинад кӕй равдыстай. Мӕ дын ӕй тыххӕй нывӕрдтон 10. Фӕлӕ гыццыл ахъуыды кӕнӕм, мӕнӕ цы дын загътон, ууыл. Патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ куы кӕсай, уӕд дзы цъус ӕндӕрхуызон эмоцитӕ фӕхъӕуын байдайы. Мӕ дын иннӕ хатт хуыздӕр рацӕудзӕн. Стыр бузныг дын дӕ хъуыдыйӕн, Мадина. Ды дӕр ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Стыр бузныг жюрийӕн. Ӕз проекты тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын иу дыууӕ ныхас. Ӕз проект мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ фыццаг ӕрдӕм куы рбацыдтӕн, уӕд Иадиры ма тынг бирӕ здӕртӕ базыдтон ӕмӕ ма дарддӕр дӕр тырнджан Тырнджинад. Тырнджинад ӕвдисӕн рамбулынмӕ. Стыр бузныг. Молодец. Мӕ зӕрдӕ цӕмӕй рухс кӕны ацы проект, уый мӕ фӕнды зӕгъын фыццаджыдӕр. Алы хатт дӕр конкурстӕм мӕн ахӕм проекттӕ куы вӕййы, уӕд фылдӕр вӕййы чызджытӕ. Сабадар гӕсгӕ, нӕ? Ӕмӕ мӕн ацы проектмӕ уыйас лӕппутӕ ӕрбацыди, ирон лӕппутӕ. Мӕ мын мӕ зӕрдӕ хӕумӕй хъӕлдзӕг кӕнынц, мӕ мын ӕй рухс кӕнынц. Уынгты нӕ рохо-бохо кӕнынц, фӕлӕ мӕ нохӕм проектмӕ, ирон ӕвзагмӕ, ходон патриоттӕн истуӕд сты нӕ сомбон. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Чызджытӕн, чызджыты дӕр тынг бирӕ уарзӕм, иуылдӕр нӕ хъӕбултӕ стут, Ирыстоны хъӕбултӕ стут. Фӕлӕ уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын лӕппутӕн. Мӕнӕ тӕккӕ, сӕмӕдӕр гӕсгӕ. Мӕнӕ рохизынч мӕ лӕппутӕ, мӕнӕ сӕ бон у мӕ кӕмдӕр тӕккӕ хъазыдаиккой уынгы, чи кӕмыдаид, нӕ зонын. Фӕлӕ абон мӕнӕ ма схуызӕн кусынч. Мӕ сын уӕлдай бузныг мӕ фӕнды уый тыххӕй зӕгъын. Бузныг уын. Бузныг нӕ сомбон, Ирыстоны сомбон, стыр бузныг уын иуылдӕр. Бузныг Модӕн дӕр. Дӕ диссаджы ныхӕстӕн. Кӕд дӕ фӕнды, ӕмӕ искӕцы адӕмы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарай, уӕд сын базон сӕ мадӕлон ӕвзаг. Кӕсут, кӕд мадӕлон ӕвзаг афтӕ ӕндавы зӕрдӕмӕ, уӕд хадисджытӕ зӕрдиагӕй дӕр архайут. Ныртӕккӕ сценӕмӕ рахиздзӕн Оксанайы къордӕй Бикойты Светлана. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Дзурут иронау». Ирон ӕвзаг, нӕ лирӕ ӕмӕ кард, нӕ хох-быдыр ӕмӕ нӕ уӕзӕг. Ирон адӕмӕн се стыр фарн, сӕ арт, нӕ къонайӕн йӕ зынг, йӕ фӕздӕг. Ирон ӕвзаг, хӕдзарон дзулы тӕф, къуыбыры цин, хуымоны зарӕг. Нӕ хъӕбултӕн сӕ тугдадзины цӕф, фӕдис заманы уартриу барӕг. Мӕ зӕрдӕ къултыл бахойы йӕхи, ирон лӕг нал дзуры иронау. Ӕндӕр ӕвзӕгтӕй буц кӕнӕм нӕхи, ирон та абухгӕ у донау. Куы нӕ зара йӕ рӕзгӕ хурӕн мад иронау алоло цыцытӕ, ирон лӕппу куы нӕ зӕгъа мӕ уарзт, уӕд дарӕм не взагмӕ ӕрцытӕ. Ӕви та уый дӕр модӕйыл у баст, кӕй ивӕм хонгӕ кафт чырыстоныл. Сӕ лӕвар Нартӕн хъисфӕндыр фӕсаст. Уӕвгӕ цы фӕндыр уыд мӕ боныл, фӕлварӕнтӕн куы разынӕм лӕмӕгъ, уӕд махӕн уый уыдзӕн ирони. Цӕмӕй нӕ фӕндаг уа уӕрӕх, мах дзурын хъӕуы. хорз иронау. Уӕ болтӕ. Ныр та хъуыды Эмма. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, аивӕй бакасти. Бирӕ нӕ дзурджынӕн, тынг хорз. Фӕлӕ афтӕ ма фегъӕл, мӕ уымӕй хуыздӕр дӕ бон нӕу. Дарддӕр ноджы фылдӕр хъуамӕ кусай. Актерский доннитӕджы тынг хорз и. Сомбон чи зоны, мӕ коллега уа. Нӕ йӕ зонын, тынг рӕсугъд. Эдуарды бӕсты. Хӕуыл ахъуыды кӕнӕм. Эдуарды штаты. Бузныг дын. Эдуард, ма хъыг хорз у. Батрадз, дӕ хъуыды. Иу диссаджы цӕукъумӕ зӕгъун. Светлана мӕнӕ фыццаг хатт уыны наци проекты, ну, дыккаг хатт мӕнӕ ныртӕккӕ. Фӕлӕ раздӕрӕй нӕ зыдтон, цӕй тыххӕй зӕгъын. Ӕндӕрӕбон бацыдтӕн культурӕйы министрадмӕ. Ну, цыдӕр хъуыддагмӕ уыдис мӕ, кӕцымӕ мӕнӕ Светлана рацыдис. Мӕнӕ дам ӕмдзӕвгӕ ссардтон. Мӕ диссаг уый кӕсы, ӕмӕ дыууӕ бонмӕ де мдзӕвгӕ афтӕ сахуыр кӕнай. Ӕмӕ афтӕ бакусай, уый диссаг у. Уый нысан кӕны, ӕмӕ дӕм ӕмӕ дын ис стыр курдиат. Стыр курдиаты хицау дӕ. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ де мдзӕвгӕ раздӕр кӕй ссардзынӕ, ӕмӕ ноджы хуыздӕр кӕй бакӕсдзынӕ. Бузныг, Батрадз, дӕ ныхӕстӕн. Мадина, дӕ хъуыды. Светлана, ахӕм ныстуан радтай ирон адӕмӕн. Ацы ӕмдзӕвгӕйӕ, цӕмӕй ирон адӕймаг дзура иронау. Наставление кӕй фӕжурын байдайынц. Мӕ ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр 10 балл. Хорзӕй радзырдтай, дӕхи хорз бацӕттӕ кодтай. Мӕ йӕ уынын, цӕгӕй дӕ цымыдис кӕны ирон поэзи, ирон ӕвзаг кӕй уарзыс, ахӕм ӕмдзӕвгӕ дӕр ӕцӕгӕн уый тыххӕй равзӕрстай. Ӕмӕ дын уый тыххӕй 10 балл. Бузныг дын. Ды дӕр ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Стыр бузныг. Хорз ӕрбадт. Ис ма нӕм ӕртӕ хайадисӕг, ӕмӕ дзы сценӕмӕ рахиздзӕн Грикъордӕй Тедеты Сослан. Мыртазты Барисы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фыдӕлты мӕсгуытӕ». Фыдӕлты мӕсгуытӕ нӕ хӕхбӕсты джихӕй лӕууынц. Фыдӕлты мӕсгуытӕ уӕларвмӕ дзыназынц, кӕуынц. Кӕддӕр та сӕ сӕрты нӕ уӕндыдис цъиу дӕр тӕхын. Кӕддӕр та сӕхицӕй тыхджындӕр нӕ уыди зӕххыл. Ӕнусӕй-ӕнусмӕ сӕ мидӕг туг калд ӕмӕ калд. Ӕнусӕй-ӕнусмӕ ӕппӕт кӕмттыл хъуысыд сӕ кад. Дзӕгъӕл тохы карз уад нӕ заманы банцади уым. Ӕрмӕст ма дзы мӕргътӕ ӕдасӕй ӕркӕнынц фысым. Ӕрмӕст ма сӕм хатгай нӕ цӕуӕт уынынмӕ цӕуынц, ысхизынц сӕ цъупмӕ ӕмӕ сын хӕрзӕбон зӕгъынц. Раст уыцы гӕнӕхтау сармадзантӕн, хотыхтӕн тагъд. Куы фӕуид сӕ рӕстӕг, куы рцӕуиккой музейты уагъд. Уӕ болтӕ. Батрадз ӕмӕ Мадина хъуыдыты ацыдысты. 12. Стыр бузныг уӕ болтӕн, ныр та уӕ хъуыды. Мадина, дӕ хъуыды. Тынг аивӕй бакаст Сослан йе мдзӕвгӕ. Фӕлӕ хъуыды кодтон, цӕгӕйдӕр фараст ын нывӕрон ӕви 10 балл. Уымӕн ӕмӕ иу ранӕй нӕ бамбӕрстон. Гыццылӕй рух фӕцис йе мдзӕвгӕ, кӕмдӕр афтӕ цъус ӕрхӕцыдис. Фӕстаг куплеты гыццыл. Куы цъусӕй нӕ бамбӕрстон, цӕмӕ афтӕ уыд. Фӕлӕ нӕуи тынг тынг дзӕбӕх бакаст йе мдзӕвгӕ. Равдыста уыцы поэтӕн мдзӕвгӕ мидис цы уыдис, ӕви ӕргом равдыста. Фӕлӕ гыццыл хӕуцӕ алы куплеты хсӕн гыццылӕй баурӕдтай, куплетмӕ та исты райдыдтай. Барыс мӕ нӕ, Сослан? О, кӕмӕй дзурын. Мӕ иннӕ хатт, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уыдзӕн. Хорз, бузныг. Дӕ хъуыдыйӕн бамбӕрстон дӕ. Эмма? Мӕ афтӕ фӕкасти, мӕ уыцы кӕм-иу ныр уыдон уыдысты барьерст. Ӕз ӕй афтӕ фӕхатыдтӕн. Тынг рӕсугъд мӕ тынг аив бакастӕ. Уыцы хӕхтӕ федтон, банкъардтон, цы мын разырдтай, уый федтон нывӕй. Стыр бузныг дын. Батрадз? Рассагӕ, ӕз дӕр ма хъуыды кодтон уыцы паузӕтӕ рухӕй фӕцис йе мдзӕвгӕ ӕви театралон паузӕтӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ кӕд театралон уыдысты, уӕд сӕ ӕвзӕр ахъазыдис. Уӕд сыл бакусын хъӕуы. Стӕй дыууӕ къуыри размӕ та ногӕй та зӕгъын, дыууӕ къуыри размӕ цы цаутӕ ӕрцыдис, цы хабӕрттӕ уыди, уӕд уыдис рынчын. Мӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр рахызтис ӕмӕ радзырдта йе мдзӕвгӕ тынг хорз. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ абон хъуамӕ ноджы хуыздӕр уыдаис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дын хъавыдтӕн фараст нывӕрын, фӕлӕ абон ахӕм бон у мӕ мӕ бон нӕу. Иу балӕн ма бафтауын. Бамбӕрстон дӕ, Батрадз. Цы хъуыды кӕныс? Проекты тыххӕй. Нысанты тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Дӕу цӕй тыххӕй фӕнды хауы тыххӕй? Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын мӕ ирӕтты ахуыргӕнӕгӕн Тыджыты Заира Романовнӕйӕн, кӕй мӕ сразы кодта ацы проектмӕ ӕрбацӕуынмӕ. Ӕз уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн ӕмӕ мӕнӕн афтӕ тынг фӕсӕвджын мӕ зӕрдӕмӕ. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Ӕрбадт. Ныртӕккӕ та хаодисджытӕн, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕтӕ тагъд-тагъд кусын райдыдтой. Эфир кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр бӕрӕг уыдзысты фӕстиуджытӕ. Хаодисджытӕ, алчидӕр уӕ тынг у. Сӕйраг рахызтыстут ӕмӕ уӕндонӕй уӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакодтат. Ныр та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Цыхуырбаты Альдамӕ. Бестауты Аланӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон лӕг йӕ фыртӕн куыннӕ у фӕсминог». Ирон лӕг йӕ фыртӕн куыннӕ у фӕсминог. Кӕй фыдӕй уӕд райсдзӕни лӕппу дӕнцӕг? Кӕд вӕййы лӕджы цард уӕлӕуыл кӕуинаг? Йӕ бындур хуыздӕрмӕ куыннӕ цӕуы, уӕд. Ирон лӕг йӕ зӕдтӕм куыннӕ кува арӕх, Нӕ кувдзӕни уымӕн йӕ кӕстӕр дӕр уӕд. Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ куы баззайой рохуат, Кӕндзыстӕм ирӕттӕ уӕд искӕд ӕвӕд. Ирон худ кӕнынӕн фыдаккаг куыннӕ уа, Йӕ фыртыл нӕ фидауы цухъа дӕр уӕд. Ӕгъдауӕн хӕдзары йӕхи аргъ куыннӕ уа. Зӕгъут ма, ирӕттӕ, цы уыдзӕн нӕ цард? Ирон лӕг йӕ фынгыл йӕ хистӕрты нӕмттӕ сыгъдӕг дон къӕбӕрӕй куыннӕ ссара, уӕд йӕ фыртӕй дӕр искуы куы цӕл кӕна афтӕ, уӕд ферох уыдзӕни йӕ фыды бӕркад. Ирыстон фӕрныг уӕд, фӕцӕрӕт нын бирӕ, Хуыцауыл фӕдзӕхсӕт нӕ адӕмы цард. Ӕрмӕст уӕ скурын, о Иры хъӕбултӕ, Нӕ фыдӕлтӕ рухсаг, ныр та у нӕ рад. Уӕ болтӕ! Бузныг. Ныр та уӕ хъуыды. Батрадз. Дыууӕ къуыри размӕ Альдайн уыдис тас ахауынӕй. Абон дӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Вадим аст бол нывӕрд, уый тыххӕй мӕ мӕ ныхӕстӕ дӕр айрох сты. Абон хъавыдтӕн фараст нывӕрынмӕ, фӕлӕ та иннӕтӕм абаргӕ лӕмӕгъдӕр нӕ уыдис, мӕ уымӕ гӕсгӕ йын дӕс нывӕрдтон. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ноджы хуыздӕр хъӕуы кусын ӕмӕ кусын. Уӕд Нӕ проекттӕм ма йӕ цымыдисдзинад цӕй мидӕг ис, ӕмӕ жюри ивынц. Дарддӕр бацӕуынц, алкӕмӕн ис йӕхи хъуыды, ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, непредсказуемость, чи ахаудзӕнис, уый. Ин уӕд Тыбылты Анна хаудта. Россагӕ Тыбылты Анна дӕр къаддӕр нӕ никӕмӕ уыдис, фӕлӕ афтӕ уавӕр ӕрхаудта. Уымӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр уӕ курӕг дӕн, цӕмӕй уӕхиуыл кусат ӕмӕ уӕхиуыл уӕ тыхтыл ма вӕрсут. Уыцы хабар уӕ фӕсайдзӕнис. Стыр бузныг, Батрадз. Бамбӕрстон дӕ иуылдӕр. Мадзина, дӕ хъуыды. Хорз радзырдта Альда йе мдзӕвгӕ. Сахуыр ӕй кодта, нӕ рӕдыдӕй йӕ радзырдта. Мӕ йын дӕс бал нывӕрдтон. Ам иннӕтӕм гӕсгӕ дӕр барын байдайӕм. Мӕ ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг раззӕгъгӕ цъус аивдӕрӕй хъуамӕ радзырдтаид, фӕлӕ иннӕтӕм гӕсгӕ нывӕрдтон дӕс. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Эмма, дӕ хъуыды. Остбол нывӕрдтон уымӕн нӕ, ӕмӕ рӕсугъд чызг нӕу кӕнӕг аивӕй нӕ бакаст. Хъуыддаги мидӕгимӕ куы рахызти, уӕд ӕвшы тыхстдзинад уыйасыл зындис, ӕмӕ автор хъуамӕ зӕгъа, ӕмӕ уже йӕ къухтӕй цыдӕртӕ хъазы, авторы ном хъуамӕ зӕгъа. То есть уыцы тыхстмӕ мӕнӕ хӕусы зажатъас кӕй фӕхонынц. Астболӕй фылдӕр мӕ бон ници нывӕрын. Сахуыр ӕй кодта, уый рӕдийӕджы никуы фӕкодта, фӕлӕ йӕ нӕ радӕтта. Хъуыстон ныхӕстӕ, фӕлӕ мӕм нӕ бонкъордтон, нӕ мӕм бахъуырдысты. Мӕм зӕгъгӕ нӕ фидтон. Ӕз куыд актер, афтӕ уынын нывтӕй. Шымын журын чидӕр виппойды фенын нывтӕй. Мӕ нӕма сӕф кодта. Мӕ зӕрдӕ мӕ нӕ бахаудысты йӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕ баззадис тасдзинад, нӕ? Ну, нӕ йӕ зонын, сӕмӕ афтӕ рауади, фӕлӕ ӕгӕр тыхсти, мӕ йӕ усы нӕ радӕтта, мзӕвгӕ та у тынг рӕсугъд. Мӕ йӕ бон уыди хуыздӕр. Ӕви тыххӕй журын дарддӕр дӕр мӕ бон у зӕгъунӕй кӕд гӕнӕн и. Чи куыд кусы, уый мӕн ардӕм куы рахизут, уый зыны виппайды. Кусынджы хъӕуы. Бузныг дӕн, Эмма. Хорз, ды дӕр дӕ хъуыды зӕгъ, цы хъуыды кӕныс ды та? Стыр бузныг уӕ балтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Хорз, бузныг дӕн дӕр ӕрбад. Ӕмӕ ӕрхӕццӕ абоны эфиры фӕстаг хадисӕг рӕстӕг дӕр. Угри къордӕй Ӕлборты Арик. Ӕбӕрӕг автор Ирон фӕндыр. Ирон фӕндыр, куыд аив у дӕ хъӕлӕс! Куы цин кӕныс, куы та кӕныс кӕугӕ. Ӕвдисыс ды нӕ цин ӕмӕ нӕ сагъӕс. Ирон фӕндыр, нӕ фӕдисон дӕр дӕ. Ирон лӕгӕн ирон фӕндыр йӕ къухы, йӕ ӕмдзӕгъдмӕ ирон чызгӕн йӕ кафт. Сӕ уындӕй ӕз куы бафсӕдин, тӕхуды. Уадз хъуысӕд, хъуысӕд видигӕ дӕ цагъд. Ирон фӕндыр, йӕ афтӕ зонӕм схуыдта, йӕ уаз чиныг нӕхи Къоста кӕддӕр. Фыццаг сыфыл йӕ къухӕй фыст ӕрцыдтӕ, дӕ кад та сис йӕ уый руаджы дывӕр. Ирон фӕндыр, сыгъзӕрин зӕл, цымыдис, ӕнусыккон дӕ карӕн у сӕрӕй. Зӕрдӕмӕ ӕнцонӕй ды фӕндаг куы гӕрдыс, зыланггӕнаг дӕ хъӕлӕс, цагъд фӕрнӕй. Нӕ Иры къуымты цины цагъд куы кӕнис, ирон фӕндыр, нӕ фидыц дӕ, нӕ кад. Мӕн ферох ис кӕуыны цагъд, куы зӕгъис, ӕз дӕм уӕд куы фехъусин мӕ фаг. Уӕ балтӕ. Эмма, дӕ хъуыды бон зӕгъ. Тынг аив мӕ тынг рӕсугъд бакасти. Иу хатт ма журын тынг рӕсугъд хъӕлӕсыуагыни ӕнӕ уӕлиау мыртӕй. Рӕсугъд ӕмӕ кӕмӕй хъуыдис уӕлдӕр сисын, уымӕй уыцы рӕсугъд загъта, алы ныхас дӕр мӕм бахъардта ӕмӕ сӕ фехъуыстон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бузныг. Фӕлӕ дарддӕр дӕхиуыл ноджы тынгдӕр кус, цӕмӕй размӕ сӕуай ноджыдӕр ӕмӕ финалмӕ бахауай. Мӕ уым уже бӕрӕг уыди. Бузныг ма дӕ хъуыдыйӕн. Батрадз, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Арик, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз радзырдта йе мдзӕвгӕ, фӕлӕ ноджы хуыздӕр хъӕуы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Стыр потенциал дзы ис. Мӕ уӕдӕр мӕнӕ рӕстӕгӕ фылдӕр хъуыды кӕнын мӕхи куыстыл. Абон куыд бакуыстон, ууыл. Абон фылдӕр алкӕмӕн дӕр ӕцӕгӕн иу бал фылдӕр ӕвӕрдтон. Комкоммӕ зӕгъӕм, ӕрмӕстдӕр иу адӕймагмӕ ӕмбӕлдис 10 иу адӕймагмӕ. Уый уыди чызджыты командӕ. Не зӕгъдзӕн, чи у, уымӕн ӕмӕ нӕ зонын, куыд фӕпайда уыдзӕнис уыцы хабар. Фӕлӕ мӕнӕ ӕндӕр иу бал фылдӕр кӕй ӕвӕрдтой, уый дӕр куыд фӕпайда уыдзӕнис, ӕви сын ӕвзӕрырдӕм бандавдзӕн, уый дӕр нӕ зонын рӕстӕгӕн. Бакӕсӕм иннӕ алӕвӕрдмӕ. Фӕлӕ иумиагӕй цы у мӕ бон зӕгъын, размӕ цӕуынц. Бӕрӕгӕй фӕхуыздӕр сты. Бӕрӕг фӕхуыздӕр сты дыууӕ къуыримӕ абаргӕ. Бузныг, Батрадз. Бузныг, Батрадз, бамбӕрстон дӕ. Мадина, дӕ хъуыды. Батрадз раст загъта. Цӕгӕйдӕр абон фӕнды нӕ, цӕмӕй сомбон ноджыдӕр хуыздӕр уой. Мӕ хӕуи тыххӕй, цӕмӕй сӕм уыцы тырнындзинад уа, мӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕной. Мӕ хӕуи тыххӕй балтӕ абон цъус фылдӕр дӕттам. Арик, де мдзӕвгӕ хорз бакастӕ. Фӕндырыл ӕндӕрхуызон нӕ бакӕсдзынӕ ӕмдзӕвгӕ. Мӕнӕ куыд музыка мын цыдис, мӕнӕ афтӕ мӕ фӕндыди дзурын, сис дӕ фӕндыр, сис дӕ зарӕг, тынгдӕр ыл схӕц, фӕндыдис мӕ, фӕлӕ йӕ ныхӕстӕ афтӕ уыдысты, мӕ той сӕ мӕхӕдӕг куыддӕр афтӕ сӕхи бар сӕ ауагътон мидӕгӕй. Мӕ ды дӕр сӕ афтӕ ӕнкъардтӕ мидӕгӕй, мӕ сӕ афтӕ радӕттай. Фӕндыр ӕцӕгӕн куыд цагъта афтӕ, уыцы фӕлмӕнӕй, уыцы уӕзданӕй. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ӕндӕр хуызӕн ын бакӕсӕн нӕ уыдис уыцы ӕмдзӕвгӕйӕн. Мӕ дзыхӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мӕ дын нывӕрдтон 10 бал. Бузныг дӕ балӕн ӕмӕ дӕ хъуыдыйӕн дӕр. Цы хъуыды кӕныс? Бузныг, кӕй атӕрхон кодтат. Ныр та мӕ фӕнды зӕгъын, мӕхиуыл ноджыдӕр кусджынӕн, мӕ тырджынӕн размӕ. Диссаджы ныхӕстӕ фӕкодтай, еныр та ӕрбад. Жюри Грийы къордӕй дыууӕ хадисӕгӕн нывӕрдтат ӕмхуызон балтӕ ӕмӕ мӕ искуыдты аскъуыддзаг кӕнут. Балтӕ тагъд-тагъд нымад цӕуынц. Цалынмӕ фӕстиуджытӕ базонӕм, уӕдмӕ уал байхъусӕм жюрийы хъуыдымӕ. Ӕмӕ дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Фыццаг сезоны дӕр уыдтӕн жюрийы цалдӕр хатт. Мӕ мӕм херын куы фӕзырдтой, раст зӕгъгӕйӕ, нӕ фӕуарзын мӕн афтӕ телевидени, мӕ актер уӕвгӕ, нӕ уарзын. Ӕргомӕй йӕ журын. Фӕлӕ ацы проектмӕ ӕнӕрбассӕугӕ нӕ уыдтӕн. Куыд мӕм фӕзырдтой, уӕд афтӕ тынг, тынг бацин кодтон. Мӕ мӕхи виппайды райсом раджы асӕттӕ кодтон, зӕгъын, нӕмӕнгӕй. Иннӕ хӕттыты мын нӕ вӕййы уыцы. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ноджыдӕр та. Ирон ӕвзаг ацы проект ирон нӕ сывӕллӕттӕн тынг ӕххуыс у. Уый алчидӕр ӕмбары махӕй ам. Ӕмӕ нӕм хойппӕт сывӕллӕттӕ мӕ моджы ахъуыды кӕн, ноджы чи ахаудта, уыдон сосудысты, нӕ? Мӕнӕн хӕуи хӕссы шинжинад. Хӕудон иуылдӕр сты нӕ сомбоны патриоттӕ ӕмӕ нӕ сӕ ирон ӕвзагмӕ сӕ Ирыстон чи уарзы, ахӕм хъӕбултӕ. Бузныг. Бузныг ӕмӕ дӕ хъуыдыйӕн. Батрадз, ды дӕр ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диссаджы проект у. Йӕ организатортӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг зӕгъӕм. Стӕй Ахуыргӕнджытӕн дӕр, мӕнӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ чи рбарвыста ацы проектмӕ. Фӕлӕ ацы проекттӕ ма уӕлдай цымыдисдзинад уый у, ӕмӕ адӕймаг фӕхъуыды кӕнын быдат, цыма финалмӕ чи ахиздзӕнис, чи фӕуӕлахиз уыдзӕнис. Адӕймаг зӕгъы, мӕнӕ фыццаг тур, дыккаг тур у, мӕнӕ кӕсыс, ацы лӕппу кӕнӕ ацы чызг лидер уыдзӕнис, ай ӕнӕмӕнгӕй дӕр рамбулдзӕнис. Фӕлӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй уавӕр афтӕ цӕхгӕр фӕивын байдыдта, ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ райхӕлынц, ӕмӕ адӕймаг дисы баппарынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ фыццаг дзырды йӕ уӕлахиздзау тъуртӕй сӕ иуӕн тӕссаг уыди сахауынӕй. Ӕмӕ та сын уыди сахауынӕй мӕ хаугӕ нӕ нӕ ӕмбулгӕ ракодта, ӕмӕ мӕнӕ абон стъалы ссис. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ стъалы ссис, уый тыххӕй мӕ уый дӕр ӕмӕ призерты дӕр арӕх ӕрбахонынц алыхуызон мадзӕлттӕм ӕмӕ барӕсугъд кӕнынц сӕ хайадистӕй уыцы мадзӕлттӕм. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, спортивон интересмӕ ис, чи рамбулдзӕнис. Бузныг, Батрадз. Мадзина, дӕ хъуыды нын ды дӕр зӕгъ. Ӕз дӕр тынг ӕхсызгондзинад ӕнкъарын ацы проектӕй. Кӕй ис ахӕм диссаджы хорз проект. Хӕссы фыццагӕй дӕр ацы проект ирондзинад. Взаг уарзын кӕны нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Мӕ сын мын тынг ӕхсызгон у, кӕй сӕ цымыдис кӕны мӕн ацы рӕзгӕ фӕлтӕры ирондзинад, ирон поэзи. Куыд ӕм тырнынц, мӕ сӕ куыд фӕнды рахизын сценӕмӕ, мӕ сӕ курдиат равдисой ам. Мӕнӕ махӕм курдиатджын рӕзгӕ фӕлтӕр кӕй ис, уый тынг хорз у Ирыстоны сомбонӕн. Зӕгъӕн ис мӕ сомбонӕн ис Ирыстонӕн, йе взаг кӕй нӕ фесӕфдзӕн. Ахӕм проекттӕ куы уа, куы йыл кусӕм ирон ӕвзагыл, уӕд ын мӕлӕн нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ацы проектӕн ис даргъ рӕсугъд сомбон. Афтӕ куы кусой, мӕ фӕнды зӕгъын организатортӕн стыр бузныг. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр. Хайадисджытӕ, иуылдӕр ма сценӕмӕ рахизут. Фӕстиуджытӕ дӕр мӕ къухмӕ ӕрбахӕццӕ сты. Рӕсугъдтӕ сӕ стыгътой ӕмӕ тоджы кӕйдӕр нӕмттӕ ӕрфыстой. Уыдон ныртӕккӕ махӕн базондзыстӕм. Цӕй, иу хатт мын не сразы стут бакӕнын ацы гӕххӕтт. Йе ныр уӕ никӕй фӕнды. Тӕрсгӕ кӕсӕтон дзы дӕхи ном фысти. Хорз. Кӕсут, кӕсут. Цӕй зӕгъцӕм. Джио Тальда ӕмӕ Тедеты Алим. Бузныг. Размӕ рахизут, цӕмӕй уӕ студи хуыздӕр уына. Кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй дӕр стут раппӕлинаг. Бузныг уын, студийы иузӕрдиаг ӕмдзӕгъдмӕ сын балӕвар кӕнӕм. Уӕдӕ та абон телепроект дзырдӕн йӕ куыст фӕцис. Размӕ цӕт алкуыдӕр не взаг, ӕмӕ проект дзырдӕн та алкуыдӕр ӕнтыстытӕ уӕд. Ӕмӕ та ӕмбӕлдзыстӕм 12 ноябрӕм. Хӕрзӕхсӕв!